tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid esmaspäeval, 21. juunil. Milliseks kujunes restoranide nädal ja kus saavad lapsed alates tänasest tasuta treenis käia? Neil ja teistel teemadel kohe jätkame, aga nüüd räägime taas mustakivi läbimurdest. Lasnamäe ja Pirita vahel puudub suurem otsetee ja seetõttu umistavad autod kahe linnajoo vahelisi väiksemaid teide ristmikke. Paljud elanike kannatus on juba katkemas. Tallinn plaanib ühendada Lasnamäed Piritaga mustakivi teepikenduse kaudu, et vähendada tülikaid ummikuid kahe linnajoo vahelistel teedel. On elanike, kes on kahe käega idee poolt ja ka neid, kellest tekitab see vastumeelsust. See liiklus on muutunud niivõrd tihedaks, et olemasolevate elanike kannatus on ikka päris katkenud. Inimesed ei saa koju, ei saa üle tee. Mustakivi tee on ju läbi kaitseala tulemas ja siin on väga palju looma- ja linnuliike. Et tuleks teised lahendused leida. Aga me täna ei tea, milline on täpne lahendus. Linn on algatanud keskkonnamõju hindamised, saada aru, millist mõju võib see pikendus keskkonnale tegelikult avaldada. Alates 1. juulist on võimalik kõigil tulemustega tutvuda ja neile ka tagasisidet anda. Ja 5. augustil siis me teeme sellele avaliku arutelu koostöös siis Tallinna keskkonnakommunaalametiga Pirita majandusgümnaasiumi saalis, kus siis spetsialistid ise isiklikult tulevad rääkima, kuidas nad neid uuringuid läbi viisid, mis nad leidsid nendest uuringutest, kas saab edasi minna mustakivide läbimurde projekteerimise juurde ja millised rassivaliku kasuks me otsustame. Kas teie olete mustakivide pikenduse rajamise poolt või vastu? Ma olen pigem poolt. Miks nii? Noh, sellepärast, et need teed, mis Mustamäe ja Pirita vahel on väga vähe ja nii et ma arvan, et see oleks võimalus ikkagi pääseda sinna kanti. Ei häiri, ütleme nii. Võib-olla ei ole kombuks viriseda. Okay. Mingit pikendust ei ole vaja siia vahele luua, mis teeks kõike? Ei tunne. Sõidan siis kui vaja, kui ei ole vaja, ei sõida. Olen nõus sellega, et pikendavad. Et võiks tulla? Jah. Okay. Et see teeks mugavamaks elu siis natuke, kui Lasnamäele sõidate? No ma loodan, et tuleb mugavamaks, jah. Möödunud aastal läbi viidud rahuloluküsitluse järgi toetab pikenduse rajamist 2/3 Pirita elanikest ja 80% Lasnamäe elanikest. Sel nädalal tulevad müüki uued piletid augustis Tallinnas toimuvale Birgitta festivalile, sest tänu leevenenud piirangutele lubatakse maailma tippklassi ooperi ja tantsuetendusi nautima täis saalid. Sarnaselt paljudele kultuurisündmustele mullu koronakriisi tõttu ära jäänud Birgitta festival toimub Pirita kloostri varemetesse kerkivas ooperimajas tänavu 6.–14. augustini. Juunikuu seisuga on tühistatud 50% saalide täituvuse nõue ja viiele etendusele pääsevad kõik pealtvaatajad, kes esitavad koos piletiga COVID-tervise tõendi või teevad antigeeni kiirtesti. Kuna nõuded võivad suve jooksul leveneda veelgi, siis lõplikust etenduste kodukorrast antakse pileti omanikele teada vahetult enne festivali algust. Tallinna restoranide nädal oli tänavu juubeli hõnguline. Esimene taoline nädal toimus juba 10 aastat tagasi. Nädal sattus ka erilisele ajale, piirangutest vabanemise ajale. Restoran Spot on üks 37, kes restoranide nädalas kaasa lõid. Pakuti nii lõunat kui õhtusööki. Restoran Spotil läks väga hästi. Kõik kohad, mis me müüki panime, said ka praktiliselt müüdud. Õhtusöögil oli 30-40 inimest iga õhtu ja lõunad olid natukene vaiksemad, aga siiski külastajad ikkagi jagus. Alustasime uue meeskonnaga, nüüd juunikuus. Kristin tunnistas, et piirangut ajal tuli teha valusaid otsuseid. Nüüd on Spotis lisaks omanikule veel 4 töötajat. Kristin tunnistas, et tal vedas peakokk Harles Annusega. Samas aitas omal moel kaasa linna algatus vähendada renti linnapindadel. Spot tegutseb küll eramajas, aga linnatugi andis ka eraomanikele eeskuju. Meil tänaseks ju väga selget ülevaadet ei ole, milline on kellegi majandusseis, aga ma olen siiralt arvan, et nüüd on saabunud siis hetk, kus võib nagu niinimetatud taaskäivitust või restarti tegema hakata. Osa restorane pole siiski vastu pidanud, sest peamine tuluallikas vähemalt vanalinnas on ikkagi turist. Abilinnapea kutsub aga üles mõistlikkusele. Järsku tasuks kaaluda ikkagi seda, et meie need menüühinnad või ütleme siis nagu öeldakse toitlustusettevõtete hinnakiri ei lendaks jälle komeedina lakke.
Tänaseks oleme kaks suurt koroonalainet üle elanud ja need, kes haigust raskelt põdesid, teavad täpselt tänu kellele nad oma elu ja tervise tagasi said. Need on meedikud, kes spetsiaalses riietuses tunde higistasid, riskisid nakkuse saamisega ja sageli ei pääsenudki koju. Tallinn korraldas oma haiglate meedikutele ja kiirabibrigaadidele tänu ürituse. Nädalavahetusel korraldas Tallinn Botaanikaaias vastuvõtu linna haiglate meditsiinitöötajatele, et tänada meedikuid võitluses koroonaviirusega. Ma arvan, et sellised tänusõnud on äärmiselt olulised inimestele. Inimesed, kes võitlesid selle haigusega esirindel ja tõesti nad on väsinud. Kõik meedikud, kes täna siin viibivad, nad olid just need inimesed, kes töötasid COVID osakondades, kes töötasid brigaadides, kiirabibrigaadides ja ravisid iga päev COVID patsiente. Pidu on suurepärane ja ma arvan, et tuju kõikidel on väga hea, aga peaksin lisama veel, et lisaks tervisetöötajatele, aga terviseameti ametnikud ja inspektorid olid väga suure koormuse all ja nemad vajavad ka ja on ära väärinud ka selle puhkuse ja nende madalate numbrite juures, mis meil praegu on, me saame endale lubada ka natukene meie inimestele puhata anda. See on väga oluline inimese tunnustada, sest tõesti meedikute õlgadele langes enamus koormust koroona ajal, et paljud olid esiteks ohus nakatuda viirusesse ja tuua seda oma peredesse. Mõned olid üldsegi peredest eemal, sest peres on riskirühma esindaja näiteks. Ja muidugi meedikuamet on selline, et sa ei saa lihtsalt loobuda. Meditsiinitöötajad selle poole aasta jooksul võtsid enda peale suurema koormuse, suurema vastutuse. Ja ma arvan, et just tänu nende tööle meil praegu läheb hästi. Ja see on meie kohustus seda mäletada mitte ainult peale pandeemiaid, vaid igapäev, sest nemad teevad seda tööd igapäev. Linnapea tunnustas ja tänas kõiki Lääne-Tallinna ja Ida-Tallinna keskhaigla koroona osakondade ja eesliinitöötajaid ning Tallinna kiirabi meeskonna liikmeid. Vastuvõtule Botaanikaaed oli kutsutud üle 1000 meditsiinitöötaja. Alates eilsest 20. juunist on Kaarli Puieste linna suunduval parempoolsel sõidurajal punase teekatte märgistusega tähistatud jalgratta tee ning sellega seoses kaotatud vabaduse väljaks 7 asuva Tallinna linnavalitsuse hoone eest parkimiskohad. Liikluskorralduse muudatus on üks etapp valmivas südalinna jalgratta teede parandamise ajutiste lahenduste plaanist. Linnavalitsuse esisel alal on edaspidi võimalik ajalise piiranguga parkimine, mis peaks rahuldama ka kõrval olevate hotelli ja teatrikülastajate vajadusi. Vabaduse väljaks 7 hoone ees on säilitatud 2 parkimiskohta, mis on mõeldud eelkõige linna esinduskülalistele. Põhja-Tallinna noortel on võimalus osaleda suvel tasuta jalgpalli, korvpalli ja tõukratta treeningutel. Treeningud toimuvad augusti lõpuni kindlatel päevadel ja kellaaegadel. Lastel tuleb vaid kohale minna. Sander ja Armin on tulnud Kopli ekstreemparki tõukratta treeningule sooviga õppida juurde uusi trikke. Midagi poisid juba oskavad, kuid palju on veel õppida. No see on üks vist päris lihtne trikk või? See on nagu vajab õppimist, aga jah, lihtne. Mul on üks hüppamine ja oota, mingi selline. Ma ei oska veel seda, aga ma ei tea trikke, et siis ma ei saa õppida neid ka. Mida te nende treeningute jooksul siis õpetate lastele? Üldiselt enamasti kõik tavalisemad, et baas trikid, et oskaksid õppida neid trikke. Ja teine asi ka see, et mõni, kes ei oska üldse sõita, et neile õpetame, et hoida tasakaalu ilusti. Üks treening, kus lapsed saavad tasuta suvejooksul osaleda, on jalgpallitreening ja Põhja-Tallinnas saab seda teha siin Sõle tänava väljakul. Meile tulevad nii need, kes on juba treeni varem teinud ja need, kes end alustavad. Aga vaatamata sellele, et ma proovin teha siis sellise treeningu, et kõigil oleks huvitav ja kõik saaksid lõbu sellest tundma. Kool on läbi ja paljud lapsevad tulevad siia, et ma arvan, kui oleks ilm natukene veel parem, siis võib-olla isegi rohkem oleks tulnud. Põhja-Tallinna tasuta tõukeratta treeningud toimuvad Kopli ekstreempargis esmaspäeviti ja kolmapäeviti kell 13-14. Jalgpallitreeningud Sõle staadioni väliväljakul on esmaspäeviti ja kolmapäeviti kell 14-16. Tasuta suvetreeninguid noortele pakuvad ka teised Tallinna linnaosad.
Iga kevadene kassipoegade üleküllus on jõudnud taas varjupaikadesse. Koputame taas kassiomanike südametunnistusele, et nad oma lemmikuid niisama linnakeskkonda jalutama ei laseks. Samuti on ainu õige oma kiisu steriliseerida või kastreerida. Kõigil, kel soov kass võtta, tasub pilk varjupaik.ee lehel peal hoida, sest kassipoegade hooaeg on alanud. Tallinna loomade varjupaika on viimastel kuudel juurde tulnud hulga pisikesi kiisusid. Neid on meil tõesti praegu Tallinna varjupaigas on 44 kassipoega 110 kassist. Sageli on niimoodi, et emad, täiskasvanud kassid, on, kes on suhteliselt metsikud, jooksevad ära, aga tillukesed pojad püütakse või noh, võetakse karpi ja tuuakse varjupaika. Et vältida olukordi, kus kassipojad ripakile jäävad, peaksid inimesed oma kassi kas steriliseerima või kastreerima. Ühest näiteks steriliseerimata ema kassist võib juba ühe aasta jooksul näiteks tulla 12 järglast, kes omakorda paljunevad ja nii edasi. Et nagu näha siin need samad pisikesed varjupaiga sellid, et noh, ka neile võimalus anda, et tingimata ei pea oma kodukass ringi jalutama ja pesakondi tooma. Varjupaigas on sadu kasse, kes kõik on oma kodu ootel. Reili otsustas perega kassi varjupaigast võtta just seetõttu, et pakkuda loomale teist võimalust. Suslik jäi perele silma Tartu varjupaiga lehelt ning pildi järgi tekkis kohene äratundmine, et just tema on see õige. On tugevalt näha, kuidas üks kass meil on varjupaigast võetud ja teine ei ole, et varjupaiga kass ta on nagu meeletus helluse vaeguses siia maani. Ta kogu aeg tahaks sülle, kogu aeg tahaks pai. Ta on kogu aeg näljane, ta kogu aeg tahaks süüa. Et võibolla ta on pidanud olema mingi aeg näljas ja noh, võibolla tänaval kuskil olnud. Et... Kassi varjupaigast võtmisel on oma teilised. Ta on juba vaktsineeritud ning täiskasvanud kass ka kastreeritud. Looma võtmisel tuleb tasuda sümboolne summa 30 eurot. Kuumalaine jätkub, kuid sekka tuleb ka äikeste vihma. Vaatame üle täpsema ilmaprognoosi. Õõl vastu homset on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub kagutuul 2-6 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 22-24 graadi. Homme päeval on vähese pilvisusega ilm. Pärast lõuna sajab hoovihma, võib olla ka äikest. Puhub lõunakaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 30-32 graadi. Õõl vastu kolmapäev on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 19-21 graadi. Kolmapäeva pärast lõunal sajab äikese vihma. Võib tulla rahet ja sadu on tugev. Äikesega kaasneb ka tugevaid tuulepuhanguid. Õhutemperatuur on 26-28. Saju ajal langeb 22-24 graadini. Õõl vastu neljapäev on vahelduva pilvisusega ilm. On äikese oht. Õhutemperatuur on 16-18 graadi. Neljapäeval võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 24-26 graadi. Tänaseks Tallinna uudised lõpetavad. Tänan, et olite meiega. Kohtume taas juba homme kell 18.45. Sooja suveõhtu jätku!